abayeni bethu. Remember bomama ne ithi iBhayibheli wathi sekhona uAdam kodwa ithi iBhayibheli wathi uThixo it is not good for a man to be alone. So sibiziwe kuthi umtshato inkonzo. Kuthi umtshato si representa uThixo. Si representa through marriage. Ithi iBhayibheli whoever findeth a wife findeth a good thing. Now singobani na ke ngokuthini uba si destroy into kaThixo. Now kuyakwenzeka bomama, I want us to pray about all these things. Imizuzu bemihlanu then iprogram yethu iqhubekeke. Kuchathe abantu aba wounded. Kwachatwa abantu abonakeleyo. Abanye bethu they have been raped. Singekatshati. Now we carry lanto leyana noba kunzima nala umoya we resentment siyongena nawe emtshatweni. Sifika umntana abantu engazinto sizomdyobha ngalento. Abanye bethu have been rejected by our parents. Abanye bethu bakhule bengenayo ifather figure. Bakhule bezimele. Now xa sifike emtshatweni sifika siyobhulisha amadoda. Abanye bethu they expect nobana umyeni abe ngutata instead of being the husband. Now endaweni yoba sifike siyoba ngabancedisi sifika siyotsalisa amadoda nzima because of i-backgrounds zethu. Sizinto esifuna namhlanje ukuthandaza ngazo. Zonke izinto esingene nazo emitshatweni singayazi ba zizawukwenza siphatha amadoda. Bazalwane amadoda enziwe it is God, it is Jesus, it is our husbands. Bese thina sisezantsi kwawo. Kodwa indlela esithetha ngayo nabayeni bethu sifuna uthatha indawo yabo. Ngenxa yobana abanye bethu ba-wounded abazazi noba ba-wounded. Abanye bethu bonakalisiwe from indlela bebekhuliswe ngayo. Abanye batshathe bengesinabo nomama khange bafundiswe ngomtshato. Sihambe siziqokelelela lento apha endleleni. Asiyazi awuyazi ba le ndlela othetha ngayo nomyeni wakho it's not a way to speak to your husband. Iyangozivuselwe lo nto. Abafazi abakwazi uthetha neenkosi zabo. We can never size in the presence of the Lord sithi ungcwele kodwa sahluleke ukuhlonipha utata. Asiviwa ezulwini. Ezinye izinto ezibangela imithandazo yethu ingaphendulwa. Ezinye izinto ezizawubangela isibeleko singathwali intwana. Kukuba siqala sifuna uyohlonipha uThixo singamhloniphanga umyeni wethu. Sifuna si-understand ne our own God, our own kings ngabayeni bethu qala thina. We serve them, we honor them. Bona ke ngoku ba report kuThixo. So if you master into yomtshato endlini, you will master into kaThixo. Sinabazalwane omama abathandwa gqithi ngabefundisa ecaweni. Kodwa abayeni babashiya bencwina. Especially abantu abayeni abangakholwayo. Sibabona bengeyonto. Siyozishayina ufika umshiya umyeni usithi don't even understand ukholwa vele. Kanti iBhayibheli ithi ngehambo yakho usuka zuzeke naye. So sifuna abazalwane si understand ne into kokubana uzifune nawe uzifune before siyovutha enkonzweni Sunday. Siyenzile na inkonzo endlini. Did you honor your king before uyothi ungcwele uThixo? Siyatsho bazalwane uThixo akasifa because lo asinike yena asimhlonelanga. Now I want us to pray even about our backgrounds. Ndifuna sithandaze even about all we have been through. Ebesingayazi into yobana yiyo le isenza sifike. Abanye bethu thina bafike baba yimirado emitshatweni. Singayazi ba ayikho lento siyenzayo. Sizibona sekudala into yobana ayikho lento siyivuthayo. Because inkonzo yokuqala we are supposed to master it endlini. Kunabanye abantwana bazalwane abatye drugs kanti eza drugs bazityiswa indlela thina esingabahoyanga ngayo sithe phithi ngabefundisi. There is nothing wrong ukuzilahlela enkonzweni ne but apho sibhuda khona asiqali endlini.
Now we need to begin siqale ezantsi. Yintoni lento indenza umyeni nami ndingamniki indawo yakhe as my king? Abanye abantu you'd find out lobana wayekuthanda lo bhuti usuke wambona etshintshile. Kanti watshintshwa nguwe umyeni wakho. He was not like this. I-attitude yakho, indlela omenzela ngayo izinto, indlela omshawuta ngayo. No, uba ngabani uvela osela akayonto xa ebuya. Abe uThixo ethembe wena kulamyeni oselayo. Sizothandazela zonke uThixo asincede sizibone uba thina sone ndawoni singomakoti. And futhi sizandlale simcela uThixo makasincede siqale endlini into yomasterisha umtshato. Ngoba abazalwane siubizelwe. Uyabona njengoba abefundisi bezofika bame phambi koThixo baxoxe ngezimvu indlela bebeziphethe ngayo, nathi sofika sixoxe. Ngoba abayeni besibaphethe njani? Bazalwane wayesegqibile uThixo ezulwini. Wayesegqibile idalile yonke indalo yakhe nendoda eyidalile. Wathi sesithi uzawuphumla wabona ba ikhona into eshotayo. Kushota umuntu ozawugqibelelisa indoda. Umyeni wakho akagqibelelanga ngaphandle kwakho. Ngoku uyafika wena umenza azifilishe ngongathi akayonto. Fumanisa uba eyona nto imenza abheke emajiteni into yobana phayana bafike bamnike indawo yakhe as a man. But xa efika endlini he is reduced to nothing. So I want us to pray namhlanje. Lord, teach us what is marriage. What are we supposed to do? Sifanele nobana abanye bethu abayenzi nalanto yobani athi umyeni xa vela emsebenzini sisemisela amanzi simhlambe simnike itrayiswa ngabantwana if kubekiwe train ke phofu kutya. Okanye ke nanke ukutya kwakho tata kabani siyalala thina. So zizinto ezibangela into yobana uThixo angazukiseki ezi zinto sizenzayo. Kuzawuba kancinci nje bazalwane sithandazele lanto kuthiwa yintobeko emtshatweni. We are called to be submissive. Asizelanga zothanda thina emtshatweni. Umtshato ukuthanda indoda ayingomsebenzi wethu. Umsebenzi wabo uba basithande. Thina sibizelwe ukusubmita. Uthi noba soyibona into yobana iyabheda lento ayenzayo nala ithethayo ube nendlela yokumxelela. Ube nendlela yokumlungisa. Now I'm a very young makoti. Ndinqethwe zi-young wives very rude. But ndafundiswa ngomama abadala. Namhlanje I know what to do, when to do it. I know what to not do. I know how to speak. Khona lanto xa unomsindo manje usithi, "Endishiywe ngumsindo mna tata kabani." Kanti funa singashiywa ngumsindo. Angasishiyi umsindo, especially singomama abakholwayo. Omnye oselayo umyeni uzawudathi andihamba lento ikhonzayo wena. Because xa siphambi koThixo singabanye abantu, xa sisendlini singabanye abantu. Sizothandazela into yokubana Thixo khawusiqale kuqala. Khawusifundise umtshato. Mhlawumbe you've been married for 25 years. But from today, you will find out that you've been doing this while keeping wrong. Amen. Uthixo asifundise ukuba yintoni umtshato. Hallelujah. Amen. Can we all stand sihlabelele bese siye emthandazweni. Uthixo asiphe indlela yakhe yokwenza umtshato.
Ecclesiastes bazalwane ithi two people are better off than one. Yes, Lord. For they can help each other to succeed. If one person falls, the other can reach out and help. But someone who falls alone is in real trouble. Likewise, two people lying close to each other can keep each other warm. But how can one be warm alone? A person standing alone can be attacked and defeated. But two can stand back to conquer. Three are even better. For a triple-braided cord is not easily broken. Jonke emtshatweni wakho ba awutsali wedwa na. Into abangela benzima jonke emtshatweni wakho awutsali wedwa na. Awusebenzisi mandla akho wedwa na. Two are better than one. Uthixo, that's why a man leaves his father and mother and he is joined with you and both of you become one. Imagine amandla akho adityaniswe namandla endoda nenze umuntu omnyanga kanani. Xa sibabini we can do this, but alone you will be defeated. That's why it has been so hard, because sala sedwa. Sifuna uthandazela iunity. Xa siphuma apha sawufika ezindlini sitshintshile bazawumangala abayeni bethu. Who is this? Ezulwini lakho silungiseke. Thank you, Jesus. Siyamthandazweni mama. Siyocela uThixo onakhona. Umenzi wakho konke asenzele ngokwakhe. Kumnini mtshato. Thank you, Holy Spirit. Unkulunkulu wethu onakho konke, ekseni singalamakhosikazi siza kuwe mnini womtshato. Wena wabona into yokubana it is not good for a man to be alone. Wathi ndawukwenzela umncedisi wawusizisela ukuba senzele izinto sibona apho bangaboni khona. Singaba makoti Thixo wethu, siyasazibona ukuba siwazi umtshato. Moya wenyaniso sirhuqe ngokwethu. For a very long time sasideka, sahlulakala. Moya oyingcwele siza kuwe ekseni njengabantwana siyazithoba. Sifundise tata wethu, sifundise lenkonzo yakho yomtshato. Ntoni na sibizele kuyo, thema sizothini phambi komtshato. Yintoni assignment yethu ebayeni bethu? Yintoni assignment yethu njengomfazi in the kingdom of the Lord? Teach us your ways, King of glory. Teach us your ways, Elohim. Teach us how to do this marriage thing. Siyasideka xa sisenzela. Sicela amandla nemfundiso yakho. Wena wavusa uKristu kwaba
siyazendlala, siyasikwangulula, asikwazanga ukwenza umtshato wakho. Namhlanje sifundise, awungoThixo onyamayo, awungoThixo omyekayo umntu wakhe, uyasibamba ngesandla usinqwani wakhe. Siqale kuqala, siqale kuqala, yenza intentsha Yehova, yenza intentsha lakha lokulunga, yenza intentsha Emmanueli, yenza intentsha Thixo ngahlulayo. Hina yabasakhala boshiya, ithatha bokhaya, finana bosithaya yosha, yenza intentsha menzi womtshato, yenza intentsha ngathi lakha lokulunga. Singwabani ukuba singazithemba ngamandla ethu, uthe wena sinakwenza nto sikhe kuwe. Hey, Thixo womtshato, size kuwe, moya wenyaniso, sifundise intoni umtshato. Intoni umtshato Thixo wethu, sibizelwe ekuthini emtshatweni, ngoba sifuna ukuba phambi kwakho with boldness that we did this marriage thing unto our best of ability. Sime phambi kwakho sifumane imiqhele yale nto busithume yona emhlabeni. Baba wethu onamandla, tshintsha indlela esibajonga ngayo, sibone iinkosi zethu zasemhlabeni. Rasa Isaya bokuthakashiyana, tshintsha indlela yokujonga abayeni, sibabone. Xa sijonga bona sibone isizathu sokukuzumisa, sibabone bengabantu bokukhothanyela, ngoba wena ubuthi sethembe wena, moya wenyaniso, sethembe wena Thixo wethu ongaxakwayo, sethembe wena owawukhona kungekabikho nto, wawukhona kungekabikho nto, wawukhona kungekabikho nto. Moya oyingcwele, thank you Jesus, siyabonga liwala phakathi. I have cared for you since you were born. Hallelujah. Yes, I carried you before you were born. Oh, Jesus. I will be your God through your whole lifetime. Oh, hallelujah. Until your hair is white with age. Sure. I made you. Hallelujah. And I will care for you. Oh, Jesus. I will carry you along and save you. And to whom will you compare me with?
only I can tell you the future. Before it even happens, everything I plan will come to pass. For I do whatever I wish. Bese bakhona lento uThixo azoyenza namhlanje. Athi for I am ready to set things right. Not in the distant future, but right now. I am ready to save Jerusalem and show my glory to Israel. Agathi it is going to happen in the near future. But Until now, Jesus. I am ready to start it. Hallelujah. Ifuna umfazi ozawuthi ndiyelo. Nkosi yami. Awuqala lento nam ndibale. Oh Jesus. Ifuna umuva nawe. Hallelujah. Akuthiwa naba abafazi abayihambayo ivangeli ndibe amongst them. Hey Nkosi yami. Sifuna abafazi thina Jesus. abangazothi bevutha kube kunqina abale. Hey Nkosi Sifuna yami. abafazi abazathi bephuma ibisithi indoda hambe nawe yes. Yeah. My Jesus. How you ministerisha, you need first the blessing of your husband. Hallelujah. Akathi umyeni wakho ngasela utywala uguqa phambi kwakhe uthi nje ushumayela. Oh, Jesus. Lay your hands on me. I beg and release you. Hallelujah. Sifuna loo nto. Oh Jesus. Hey Nkosi. Sifuna loo nto. Lo myeni wakho osela utywala. Jesus. Lo myeni wakho ojonayo. Yo. Nika indawo yakhe endlini. Hallelujah. Jesus. Ngokumazwe akahlambulukanga kanibeka izandla tatakabani ndiye abafazini uThixo azukiseke xa nivula umlomo. uThixo uyayiva indoda ukwadlula wena ngoba wena kufanele uripote endodeni. Indoda iripote kuThixo. Jesus. Ithi indoda umfazi wami uyaphuma ngoku. Oh Jesus. Hamba naye Yehova sizolo kuThixo usithethela. Nkosi. Sizawutshintsha abafazi. Sizawazukisa amadoda ukuze izulu xa sinyathela livume. Lithi nansi lento enandimdalela yona umfazi isenziwe ngulo. Jonga, iyabona uba ngabantu uyashumayela. The anointing will be doubled once you respect your husband. Ngokumshiyayo Sunday eshusha umshiye Sunday uthi daddy we are going now naba bantwana please pray for us. Ukwenzela uthi uthanda noma kafuni awethu sesizulwini nje mina nje then siphume. That is what God wants from us. So thanda nje sivalele intercession. Sijithathi ndawo yakho Jesu. Oh Jesus. Lo watshatiswa ku-Eri. Nkosi. Cha wasuke wabulawa nguThixo ngoba waye-rebellious. Nakhumbulelo bani ithi iBhayibhile wasweleka and i-tradition yayisithi lo omncinci makamthathi. Okay. And the Bible says lo omncinci
wayedlala ngaye lo mfazi Hayi Nkosi yami. ngoba wayelala naye Oh Jesus. endaweni yobafaka imbewu wayichithe phansi Sure. naleyo into uThixo wayizonda wambulala. Hallelujah. Then uJuda wanomona ngelast born. Inabo uJuda wayesithi there's something about this woman. Yes. Waye abantwana bambelana naye basweleke. Nkosi yami. Waqonda makamprotect. Uzoyifunda it's in the book of Genesis. Ithi iBhayibhile wayenxitshisiwe mosi inzila. Okay. Wathi uJuda hamba Tamara ugoduke. All right. Ungayikhululi kodwa lengubo. Okay. Andibazi bangaba abafazi abambathisiwe igament engeyo yabo Hayi Nkosi. bahanjiswa nenzila bagoduswa kodwa bebefike emizini bemhlophe. Hey Nkosi Ndifuna yami. kodwa ungene ngelokho Yes mhlophe Jesus. ufike Hallelujah. emzini unxitshiswe inzila Yo. andibazi bangaphi warejectwa wayohlala kokwabo Nkosi yami. akabi nandoda. Ithi iBhayibhile ndifuna sibe ngabafazi abahlakaniphileyo bazalwane. Ithi iBhayibhile wavutha Tamara into okubana semdala lanyana but andide ndibizo kulamsi. Waqonda into okubana uThixo makasiveze njengoThixo. Wathi awuva into okubana utata zakhe uzawudlula ngalendlela wakhulula esebezinxitshisiwe emzini wasibeka. Okay. Wathatha zakhe ingubo but wanxiba njenge-prostitute. I want us to be wise women bazalwane. Wanxiba njenge-prostitute wayohlala kulaa ndawo ihlala omarhosha wayesazi uJuda yabathanda omarhosha xa edlula. Waxa edlula uJuda wabe ekhona lo wabona lo sisi walala naye wahlakanipha la mfazi wathi iphi into ozondibhatala ngayo wabengenamali wathi kuzofuneka ibe khona into oyishiyayo. Washiya uJuda izinto zakhe ethembisa ngokubuya jiki umakoti ukhulelwe zabaleka indaba zabheka kuye uJuda. Wathi uJuda makabulawe ngoba ngumfazi lapha uhenyuzile wahamba ikhulelwe. Afuna izinto enizenziwe emizini zinitshintsha icharacter. Kodwa makusuke kuvuke a wise woman. Amen. Wathathwa amfazi ndlathekiswa, wathathwa sehumiliatewa ebantwini bonke, bahubuluziswa so kwathiwa nanku umakoti wakho wenze inyala ukhulelwe. Yasuke la ntombazana igcwele wisdom yakhupha izinto zikaJuda yazibeka. Wathi umuntu andenze ndakhulelwa wanibeka ehlazweni ngumnini izinto. Wisdom boma, wisdom. Izinto sizenze ngewisdom wadala uYuda. Wakhulelwa mfazi wazala amawele. Omnye wala mawele yenguPerez. If you look at the genealogy of Jesus and David, yasuka uPerez. Ngenxa ya wisdom kaTamara erejectiwe. Eqothwana semzini. Do not look at your situation right now. Sibuze who am I before God? This garment does not belong to me. Khulula ikhubeko yakho makoti. Khulula ikhubeko yakho. We were never given that. uThixo, I did not give you the spirit of fear and timidity. Sinikwa umoya thina kamoya oyingcwele. Wisdom bafazi sizophuma nayo. Na kuKristu. Look at his genealogy. Rejection. Sizothandaza, sizozijula bethu nani. Sizozijula sizilibala basingobani. Sithi nokuzenzela ngokwethu. Uzohlabela umuntu asekhaya indumise yodwa ibenye isilidele emthandazweni andiphinde ndithethe. Xa ndigqiba ndihlukene nani. Amen. Ndinikele komama. One worship. Uyinkosi yezulu.
Inkosi yezulu akeme Thixo wethu akekho njengawe phakathi kwabothixo wena wedwa wehlukile wena wedwa ungcwele wena wedwa kunamandla esingenawo uNkulunkulu wethu ongcwele sisekuwe ndawo ukuzothatha sifumane amandla okuhamba lendlela esingayaziyo eyaziwa nguwe Thixo wethu namandla egameni likaYesu sizocela ubulumko abacela uSolomoni phambi kwakho wathi Nkosi ndicela ubulumko egameni likaJesu waseNazaretha. Father, we are failing uNkulunkulu wethu ongcwele siyahluleka uma sisodwa sizocela wena Thixo wethu sizocela ukugayidwa nguwe egameni kule assignment osinike yona ebabayeni bethu Thixo wethu namandla babuze kubonakala amandla akho ukuze kubonakala ubuthixo bakho babasidika wena Thixo wethu uNkulunkulu wethu namandla ukuze kasimile phambi kwakho uthi wedalwa egameni likaJesu asinokuhamba nenkosi wena ungekho sehlulekile thina sizamile Thixo wethu kodwa Nkosi besingazi uNkulunkulu namhlanje abasikhobise egameni likaJesu sikhobise Thixo wethu sibe ngomama abanomahluko sibe ngabafazi abanomahluko sibe ngabakhosikazi abanomahluko sibe ngabancedi abadingwa nguwe egameni likaYesu. Father, we pray to you ngoba wena uNkulunkulu ongehluleki uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu ozithethelayo baba wethu namandla awuyonkomo yomdongwe wena ukhonyelwa Thixo wethu namandla thetha nempilo yethu siyavuma usimakade siyabila ibanga elide Thixo wethu namandla sincede Nkosi namhlanje kube nenguquko inguquko ezokudumisa baba siyabulela. Thank you Jesus. Ngiyacela Nkosi Amen. Ndingumama uNontaka ndingumntwana kaThixo ndisisiwe ndiyamthanda uKristu Yesu. Amen. Ndinguye lo obhalwe phaya. Amen. Besikhe sabona kungena otata ababini singaxakeki singabhideki utata uNqabeni notata uNocanda baphumile ke ngoku. Utata uNqabeni ngutata walapha ekhaya. Every time xa kukhona event apha uyathanda ukuza azokwenza sure into yoba njengoba kuyindlu kaThixo le indawo yothandaza ingaba into yenziwa apha iyo nale bethwe kuza kwenziwa yona. So ndenzela ukuba singaxa kwasingomama kutheni sabona sekhona otata so injalo ke. Amen. Amen. Ngicela kungenzi njengabo bonke abanye oMC okay wababona ngaphambili ngenxa yegiya eqale ngalo qale ngegiya eliphezulu kakhulu. Amen. Ngokukhawuleza okukhulu cela umama uNocanda azosenzela iwelcoming. Amen. Like a soldier